Grazie per la visione! Grazie per la visione! Se, se e o e o, do, tre, qua, ci, se, se e o. Se, se e o e o, do, tre, qua, ci, se e o e o, do, tre, qua, ci, se e o e o, do, tre, qua, ci, se e o e o, do, tre, qua, ci, se e o. 5 6 7 8 1,2,3,4,C7,8,1,2,3,4 C-7-7-8-8-3-4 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 C-7-7-8 C-7-7-8-1-3-4 C-7-7-8-1-3-4 C-7-6-7-8-1-3-4 C-7-7-8-1-3-4 C, 7, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8